tis snat. D lweḥda ɣef lmajin n ṛṛadyu tis snat, d aɣmis yid-wen Fahim Ɛaciri Muḥend. Aselway n tegduda yebda seg wass-agi tirza n ddula ɣer tmurt n la Chine. Tirza d tagnit i usǧhed n lemxalṭat tistratijiyin gar snat n tmura. Srabes n lḥala tagnawt xebbren-d mazal aɣamac ad ikemmel alamma d ass n azekka larebɛa ɣef kra n lwilayat. Srabes usellek jerden 27 n tmessiwin i yekkren di 24 n tsaɛtin-agi tineggura. Igmaḍ n lbak ad banen tameddit-agi ɣef 4. Deg uɣmis-agi ad nsel i kra n inelmaden i yesɛeddan d imawlan-nsen. Srabes n laman n Isṛayil ṭṭfen diɣen ass-agi 14 Ifalesṭiniyen. Aselway n tfidiralit n ddabex uḍar Ǧahid Zfizaf yettaxer seg umḍiq-is, u tilɣuɣa n uḥric amezwaru n useggas i d-iteddun ad tebdu ass n 15 septembre. Tadwilt n ṣṣad ur nfenna ara, mbeɛd aɣmis-agi n lweḥda ad tt-tḍefrem akked Saɛid Bada. Mselxir i kunwi d-yettḥessisen i ṛṛadyu tis snat. Aselway n tegduda yebda seg wass-agi tirza n ddula ɣer tmurt n la Chine, s leɛraḍa n uselway n tmurt-agi n la Chine. Tirza tusa-d deg ubrid n usǧhed n lemxalṭat tistratijiyin, lemxalṭat lqayen gar snat n tmura. Muḥend Meṣbaḥ. Lemxalṭat gar Lezzayer akked tmurt n la Chine d lemxalṭat i yellan si zik. La Chine gar tmura timezwura i yesteɛṛfen s lḥukuma n leɛḍil GPRA di décembre useggas n 58, u d lemxalṭat i yennernan segmi i tewwi Lezzayer timunit-ines ar ass-a, i yettwali umusnaw di lumuṛ n tdamsa Ɛebderreḥman Hadef. تاريخيا يعني كانت العلاقات جد متميزة بين الجزائر والصين، ويعني في السنوات الأخيرة عرفت يعني تعزيز ملحوظ خاصة في مجال التجارة الدولية، واليوم نرى أنه فيه نية إلى الذهاب بهذه الشراكة إلى مستويات أعلى. وخلينا نذكر أنه في 2022 تم الإمضاء على معاهدة جديدة خماسية، معاهدة استراتيجية شاملة اللي راح تسمح للبلدين أن يمضيوا في شراكات جديدة، وراح يعطيوا للبعد الاستثماري يعني أكثر ثقل في العلاقات. Tirza-agi n uselway n tegduda ɣer tmurt n la Chine ad d-tas deg yiwet n tegnit ideg d-yettili ubaddel meqqren di lemxalṭat tigraɣlanin, am wakken i d-tusa deg yiwen lweqt anda Lezzayer tekkat amek ad tefk lǧehd i uḥeggu n tdamsa-ines deg waṭas n yiḥricen, i yettwali i tikkelt nniḍen umusnaw di lumuṛ n tdamsa Ɛebderreḥman Hadef. هذه الزيارة تأتي في سياق عالمي فيه يعني واقع جيوسياسي جديد وكذا. الجزائر اليوم ماضية في تجسيد مشروع تحول اقتصادي بامتياز شامل، بالتالي أصبح من الضروري أن يكون فيه يعني تعزيز للتعاون والشراكات مع بعض الدول اللي تشارك الجزائر الرؤى وأيضا المصالح. واليوم نرى أنه فيه نية إلى الذهاب بهذه الشراكة إلى مستويات أعلى. La Chine i yellan dima ɣer yidis n Lezzayer tbeggen-d taggara-ya lebɣi akken tamurt-nneɣ ad tekcem ar leṣfuf n tejmaɛt n BRICS, ayen ay isemḥen i ccaruka gar snat n tmura ad tennerni akteṛ sya ɣer zdat. Tirza n uselway n tegduda ɣer tmurt n la Chine d tagnit diɣen i usǧhed n lemxalṭat deg uḥric n tdamsa, ttjara, ṣṣenɛa akked ṣṣehd ur nfenna ara gar tmurt-nneɣ akked tmurt n la Chine. Tiziri Meḥyud. D assaɣen s wazal-nsen di merra iḥricen i yezdin Lezzayer d tmurt n la Chine. Lezzayer d la Chine i yestenyan yiwen n letfaq n lemɛawna tastratijit 2022, 2026. Letfaq deg iḥricen n tdamsa, ttjara, ṣṣehd d les technologies. D isenfaren ara d-ijebden imɛelmen n la Chine yesɛan lebɣi meqqren i usefti di tmurt-nneɣ, i yenna Smaɛil Debbec, d aselway n tiddukla n tegmat d lemɛawna gar Lezzayer d la Chine. الصينيين مرتاحين كثير للاستثمار في الجزائر، ولهذا نتصور أن البرنامج اللي عملوه في 2022، 2026 ليس برنامج من أجل تجسيد بعض المشاريع. في 2026 سوف نرى ما يلي: الطاقة الشمسية، نرى البنية التحتية، الموانئ والسكة الحديدية، ونرى صناعات استراتيجية ميدانيا، صناعة السيارات، صناعة المواد الأخرى وغيرها. Ccaruka gar Lezzayer d la Chine tekcem tallit nniḍen, u ɣer tama n usefti deg uḥric n lebni d iberdan, tura asefti ad yezzi ɣer ṣṣehd d ṣṣenɛa n ddwawi, i d-iwekked Muḥend Ɛacir, d amusnaw di lumuṛ n tdamsa. La coopération économique chinoise ad tekcem à la phase de la production et de l'industrie. Tella deg uḥric n ṣṣehd d l'énergie, tura tebɣa ad tekcem ula deg uḥric-agi des énergies renouvelables. Texdem yiwen n leɛqed d ameqqran yakk Sonatrach n wazal n 500 imelyan idularen. Yiwen n leɛqed wayen yeɛnan le phosphate, wagi d asefti n wazal n 6 imelyaren idularen. Akken diɣ attan deg usenfar ameqqran n Ɣara Ǧbilat, wagi d asenfar n wuzzal. Bla ma nettu diɣ le port qqaren Lḥemdaniya, wagi diɣ d win ikecmen deg wayen mi qqaren les nouvelles routes de la soie. Bla ma nettu aṭas n yeḥricen, ama d l'électronique, aḥric-agi n les produits pharmaceutiques neɣ n ddwawi. Lezzayer teɛzem-itt di ṛṛay ad tessiǧhed tadamsa-ines, waya s uxlaq n tegnatin usefti i waṭas n yimɛelmen iberraniyen yebɣan ad sseftin di Lezzayer. Imi la Chine weḥd-s kan u di 15 iseggasen-agi ineggura tɛedda i 24 imelyaren n les dollars usefti di Lezzayer. Aneɣlaf n daxel Brahim Merad yenna iḍelli si Nairobi si tmurt n Lkinya belli timura tifriqiyin xedment lxedma meqqren i usiweḍ ɣer yiswiyen n wahil ara yeddun alamma 2063, labeɛda deg wayen i icudden ɣer temnaḍt n ttjara mebla leqyud ZLECAf, ideg Lezzayer gar tmura timezwira i yestenyan ɣef usbeddi-ines. Aneɣlaf n daxel yeḥḍer s yisem n uselway n tegduda di Nairobi di lejmeɛ wis xemsa n ccwar gar Tiddukla Tafriqit yakk d tejmuyaɛ n tdamsa n tama-agi. Ass-agi ɣef 4 n tmeddit ara d-banen igemmaḍ n lbakalurya, ad ttwaɛelqent lejridat n wigad irebḥen, ama di llisiyat neɣ daɣen zemren inelmaden ad walin igemmaḍ s ttawil n l'internet di ddiwan n l'ONEC. Aneɣlaf n leqraya netta ad iheggi timlilit yakk d tɣamsa deg uzal-agi, ad yefk merra leḥsabat n wigad i irebḥen lbak i useggas-agi. Kra n tsaɛtin kan uqbel igemmaḍ, ad nẓer amek i ttidiren inelmaden i yesɛeddan tignatin-agi, ad nsel i kra seg-sen. Aql-aɣ nettɛassa ad d-taweḍ 4 n tmeddit akken ad d-rren, ncallah ad nerbeḥ akkit. Malgré la cwiya n stress, meɛna akka maɛlic, ulac fell-as. Ncallah ttmenniɣ ad nerbeḥ akken ma nella, imeddukal-iw, wid iɣaren akk yid-i. Aql-aɣ nettraǧu les résultats n lbak ara d-rren ɣef 4 n tmeddit. Ncallah ad nessefreḥ imawlan-nneɣ, ncallah ad rebḥen akk imeddukal-iw. Aql-i ɣer-i ttaxawuf hama d lqalaq, normal, nekk ɛla bali belli xedmeɣ u tɛebbeɣ u sehreɣ, u ɛla bali kullec ɛla Rebbi, u ncallah ad yawi s lxir, wa nenǧeḥ, wa nferreḥ lwaldin-nneɣ. J'avoue que je suis un peu stressé pour les résultats du bac dans quelques heures, mais normalement ça devrait y aller. Ula d imawlan tqellqen, irkeb-iten lḥir, sfiliten ad yeffeɣ leɛtab ɣer tafat. Ulac akkit lḥaǧa i yettqelliqen deg ddunit am ass-agi. D lḥaǧa ur tezmireḍ ara akkit ad teskumpariḍ d wayen nniḍen. Tzemreḍ d lferḥ, ẓriɣ ara, lukan ad yerbeḥ mmi, ẓriɣ ad iliɣ d nekk akk i d tayemmat akk i iferḥen deg ddunit. Ulac akkit lḥaǧa i yessefraḥen am ass-agi. كما كل الأمهات، لا قليل القلق، قليل هم الخوف، قليل، بصح الإنسان يكون شوية ثابت وصابر ويتمنى الخير يوارى الناس. Akka, ncallah, win iɛetben ad iɣellet, ad yessefreḥ Rebbi merra igad i iɛetben aseggas-agi. Tisdawiyin nutenti ldint yakan tiwwura-nsen i wakken ad d-seknen merra d acu d leṣnaf n leqraya i sɛan. Amedya si lwilaya n Sṭif akked Ɛebdelkrim Hucet. Iwakken ad issinen leṣnaf akked iḥricen n leqraya d-irsan gar ifassen-nsen i lextyar, theggi-d tesdawit Ɛebbas Ferḥat n Sṭif ɣef teɣzi n tlata n wussan tiwwura yeldin i lfayda n yinelmaden isdawiyen ijdiden ar d-yawin akayad n lbakalurya aseggas-agi. Mass Dawed Ḥerẓallah, nnayeb n uselway n tesdawit Ɛebbas Ferḥat n Sṭif yettukelfen s la pédagogie. انطلقنا فعليا في تنظيم أبواب مفتوحة للتعريف حاملي البكالوريا الجدد إن شاء الله، نحيطهم علما بأنواع التخصصات الموجودة على مستوى جامعة سطيف، كيفية التسجيل، ما هي الإمكانيات التي يمكن أن يسجلوا فيها عبر كل مؤسسات القطر الجزائري، لإعطائهم كل التوضيحات اللازمة فيما يتعلق بمرافقتهم في التسجيل، كيفية الاختيار، وكل الأمور المتعلقة بتسجيلهم في الجامعة الجزائرية أو في المدارس أو في المدارس العليا للأساتذة. وإحنا موجودين على مستوى الباز لإعطائهم كل التوضيحات. Akka ihi tiwwura-agi yeldin d tagnit i yinelmaden isdawiyen ijdiden iwakken ad bedden ɣef iḥricen yemxalafen n leqraya di tesdawit tazzayrit. Isallen ar d-leqḍen lmeɛlum di tewwura-agi yeldin d wid ara sen-isseshlen lumuṛ lawan lextyar deg iḥricen n leqraya ar ten-iwulmen meqbel ma jerden di tesdawit. Lwilaya n Sṭif, Ɛebdelkrim Hucet, Radyu Tis Snat. Ddiwan aɣelnaw les œuvres universitaires ihegga-d ass-agi yiwet n temlilit anda meyyzen u meḥṣan di leryuy merra i d-fkan di lejmaɛat i iɛeddan n tamiwin, meḥṣan di leryuy i yeɛnan aqeɛɛed n tegnatin n tguni yakk d usiweḍ d wučči n yinelmaden. Ad nsel i Mass Ḥennin Mustafa d imḍebber n ddiwan-agi aɣelnaw les œuvres universitaires, yesteqsa-t Saɛid Saɛdu. هذا اللقاء الوطني جاء Timlilit-agi taɣelnawt tella-d i wakken ad nwali di leryuy i d-yeffɣen di temliliyin iɛeddan deg wayen yeɛnan aɛawed n tmuɣli deg uḥric les œuvres universitaires. Ṛṛay-agi ɣef i yesseḥres uneɣlaf leqraya ɛlayen. Aɛawed n tmuɣli ad yettwabnu ɣef rebɛa yeḥricen. Amezwaru ayen yeɛnan la numérisation, aḥric wis sin d asishel n useddu n lumuṛ yeɛnan inelmaden akked iselmaden. Wis tlata, ad nmuqel amek ad nɛawed tamuɣli di ssuma n lmakla i yinelmaden. Aḥric wis rebɛa aneggaru, ad nexdem akken ad nsahel merra lezmamat i usfaydi s la bourse i yinelmaden. المنحة. Amnay n tegduda deg yiwet n temlilit i t-id-ijemɛen ass-agi akk wid yemmetlen deg iɣlifen yemxalafen, yenna ssawḍen ad frun 56 di tlufa, 56% n tlufa i ten-id-yewwḍen. Yazid Fatani. Tasudda umnay n tegduda tessaweḍ i setta wagguren imezwura n 2023 akken ad d-taf tifrat i wazal n 56% i 34000 icetkiyen i tt-id-yewwḍen. D asurif meqqren ɣer zdat ala yennernin s la numérisation, ala yessisehlen amaktar lemɛawna d yeɣlifen yemxalafen i tukksa n wuguren d la bureaucratie. Maǧid Ɛemmur, amnay n tegduda. سجلت مصالحنا على المستوى المركزي والمحلي استقبال ما يزيد عن 71 ألف مواطن واستلام أكثر من 34 ألف عريضة خلال السداسي الأول من سنة 2023. فالهدف من هذا اللقاء هو تحديد آليات تسمح لنا جميعا أن نصل إلى رفع سقف طموحاتنا وأن نجعل التحدي في بلوغ الفعالية المرجوة. Aɣlif la numérisation s lemɛawna n yakk idisan teɛna temsalt ihegga-d yiwen n lqanun di la numérisation i lmend n ḥeggu isenfaren yemxalafen, daɣen lemɣawla n usqerdec n merra zmamat. Meryem Ben Miloud, taneɣlaft la numérisation. وزارة الرقمنة والإحصائيات تعمل حاليا على وضع إطار تنظيمي لكل هذه الجهود من أجل وضع القاعدة الأساسية للتحول الرقمي. أشرفت على تنصيب اللجنة متعددة القطاعات المكلفة بوضع قانون الرقمنة. نحن في صدد وضع الاستراتيجية الوطنية للرقمنة. 71000 n yemdanen i iqesden srabes imxalafen umnay n tegduda seg wasmi yebda useggas n 2023. D tasudda i yesɛan ddur meqqren di tmetti, s leqdic i d-yettilin deg wannar i d-yeglan s lfayda meqqren i tdamsa d temɛict imezdaɣ. Ula d asrabes la police xedmen i wakken ad sǧehden ttawilat atraren la numérisation, i wakken ad wenɛen lxedma-nsen, gar wayen i fi ɣ d-yemmeslay Ben Mɛemmer Fawzi, officier principal di la DGSN, yella ṣṣbeḥ-a di nekni n Radio Tis Snat, testeqsa Sonia Chérifi. Côté modernisation, la numérisation des documents. Là, toujours, نتبع des formations même des étrangers, même en interne, يوقد فعل حاجة جديدة. Donc, les cadres تفورمين l'ensemble des policiers en interne. Plus, il y a un côté وين واش نخدم الواحد، les citoyens, chaque côté يسعى système نينس, que ce soit la sécurité publique, la police judiciaire, l'un des systèmes يتسويفين les accidents. La DGSN طور مليح ال site نينس. منصات في التواصل الاجتماعي، تويتر، فيسبوك، تقرب مليح تحت المواطن. على الشرطة. C'est une application يخمن ليكو ذا مقرن quand même. Téléchargimt, c'est disponible téléchargement. Installimt, ad teḥwaǧemt. Bqit tellam kunwi déjà en danger. Une fois twalam lḥaǧa, que ce soit d amennuɣ, d tukerḍa, d lḥaǧa i yejjinin la circulation, tzemrem daɣen ad tṣewrem neɣ ad tceggɛem, ad tkuntaktim la DGSN. Aneɣlaf n tezmert Ɛebdelḥaq Sayḥi, netta ass-a yessefqed ɣer sbiṭar Nafisa Ḥemmud, anda yeldi tlata n les services ijdiden. Ad d-nsel i uneɣlaf n tezmert Ɛebdelḥaq Sayḥi deg umikru n Ḥemza Ben Ṣerray. ثم ثلاث مصالح خاصة Llan tlata n srabes, amezwaru d service n uṣeffi n idammen, wis sin gastro, wis tlata i uḍman n leqrayet i ndder imeẓẓan i tilin dagi di sbiṭar. U dagi llan asen inelmaden yuwin lemtiḥan n lbiyam. Asbiṭar-agi am sbiṭarat n tmurt ǧemla sɛan ttawilat ɛermen amek i ssidfen isallen s ttawil n l'informatique niɣ rreqmana. I d-wekkden-d belli tamurt-nneɣ tsuref isurifen d imeqqranen deg uḥric-agi n tezmert. Wi t-yeǧǧin ass n wass-a teṭṭef amkan wis sin di lberra n Tefriqt, tisqirat-is labas n trebbaɛ n ddunit. ثانية إفريقيا من حيث الخدمات الصحية. Srabes liḥala tagnawt xebbren-d mazal d aɣamac alamma d slazka larebɛa di kra n lwilayat, dɣa d 24 tsaɛtin-agi tineggura 27 n tmessiwin i yekkren. D ayen i fi d-yemmeslay Lieutenant Rezqi Ayt Braham si srabes usellek, yella d inebgi n tedwilt n Cahrazad Ayt Muhub. 24 n tsaɛtin-agi iɛeddan, nseǧǧel 27 n tmessat i iceɛlen. Les wilayas akk yettwatucin, xemsa n les feux de forêt nesɛa au niveau la wilaya n Bouira, au niveau la wilaya n Tizi Ouzou, au niveau la wilaya n Tipaza. Ma d les maquis, nesɛa yiwen kan le feu de maquis di la wilaya n Bgayet. Ma d les feux de broussailles, mačči d lḥaǧa yeɛni yettḍurrun, nesɛa tlata les feux de broussailles di Bgayet, nesɛa sin la wilaya n Tizi Ouzou, nesɛa diɣen yiwen di la wilaya n Ṭaref, yakk di la wilaya n Oran. Ma d ayen yeɛnan les feux la récolte, nesɛa yiwen di Tizi Ouzou, nesɛa yiwen di Galma, nesɛa yiwen di Constantine. Les feux-agi, ils sont éteints, juste yella yiwen au niveau la wilaya n Bouira, c'est des feux maîtrisés, ur d-negla ara kra n danger, surtout ɣef imezdaɣ, neɣ aucune personne décédée, lḥemdullah. Ula deg isallen n tmura n lberrani, ayen yeṭṭfen lwelha d lḥamu i izaden deg waṭas n tmura n ddunit. I tikkelt tamezwarut di tmurt n la Chine, lḥamu iɛedda 52 n tseddarin di Pékin d kra n tamiwin nniḍen. Azɣal-agi iḥuza aṭas n tmura nniḍen u yegla-d s uneqlab n lḥal. Di tmurt n la Corée n wadda, iḥemmalen n waman nɣan 49 n yimdanen gar yiḍelli d wass-agi, sin medden nniḍen d les pompiers mmuten di Lkanada, anda tekker tmes meqqren iɛerḍen ad ssexsin di sin wussan-agi tura. Tamurt n Lmarikan ula d nettat tettraǧu akken ad d-tili yiwet n tbuciṭant meqqren. Srabes n laman n Isṛayil sersen-d nutni lḥers meqqren ɣef waṭas n temdinin, u ṭṭfen 14 Ifalesṭiniyen di tamiwin yemxalafen, am akken ɣelqen iberdan di Lquds usamar. D ccedda meqqren diɣen rrif n lǧameɛ n Laqṣa. Srabes n laman n Isṛayil ḥersen ɣef Ifalesṭiniyen, menɛen-ten ur keččmen ara ɣer lǧameɛ-agi anda kecmen yiwen werbaɛ n wudayen imṭurfa. Ad nkemmel s waddal yakk d Nurdin Sɛidani. Deg umeslay ɣef waddal, aselway n tfidiṛalit n ddabex uḍar Ǧahid Sfizef yettaxer seg umḍiq-is. Ma d agla tilɣuɣa n uḥric amezwaru n useggas i d-itteddun ddabex uḍar ad tebdu ass n 15 septembre. Akka, isallen n la FAF, Ǧahid Sfizef s wudem unṣib yettaxer seg umkan-is, ixebber-d yis s timmad-is iḍelli, yewweḍ ara aseggas kan seg imi d-yusa ar uqerru n la FAF, netta yenna-d ssebba n uṭixer-agi-ines imi ur iɛedda ara d vote i d-yellan ussan iɛeddan, am akka ara s-d-nsel. هذا الخطاب له علاقة مع المؤتمر الأخير للكاف الذي انعقد منذ أيام في أبيدجان، والذي من خلاله دخلت الانتخابات لكسب عضوية في المكتب التنفيذي للكاف. كما تعلمون، كسب عضوية في المكتب التنفيذي للاتحاد الإفريقي لكرة القدم كان من أهم الأهداف التي كنا نعمل لأجلها. أوضح من هذا المنبر أننا بذلنا كل المجهودات واستعنا بجميع الوسائل لبلوغ الهدف، لكن مع الأسف هذا لم يكفي. لهذا أعلن الرأي العام عن استقالتي من منصب رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم. Akka, Sfizef s wudem unṣib yettaxer seg umkan-is, tura aseqsi ah yadra wid yellan yis lbiru ad ttixren neɣ ad qqimen, d awad d-yasen deg umkan-is akken yebɣu lḥal, ɛla ḥsab leqwanen n la FAF, d nayeb uselway amezwaru Ɛezdin Ɛraba yeṭṭfen amkan-is di leɛḍil, u yesɛa lweqt di 60 wussan i d-iteddun i wakken ad d-yagi i lvot ɣef uselway ajdid, u ahat imḍebbren nniḍen n la FAF. La FAF ass-agi txebber-d belli talɣuɣa taɣelnawt useggas i d-iteddun 2023, 2024 ad tebdu s wudem unṣib ass n 15 septembre i d-iteddun. Ajerred n yimyuraren ijdiden ad d-yili gar 17 juillet, yeɛni ass-agi, alma d ass n 10 septembre i d-iteddun. Ma d agla talɣuɣa n uḥric wis sin nettat ad tebdu ass n 22 septembre i d-iteddun. Ad tt-id-kfu s ddabex ufus n handball, tadwilt taɣelnawt i d-tettheggi terbaɛt n Wat Wasif tebda ass-agi beddu, timlilit tamezwarut yella-d deg Wat Yanni, uqbel tameɣra n beddu s wudem unṣib ad d-ilin deg tzeqqa n waddal n Wat Wasif, dɣa afahil i d-yettuheggan seg wass-a alma d ass n taggara lǧemɛa i d-iteddun, ad d-nsel i uselway n terbaɛt n Wat Wasif, Rabaḥ Ayt Ṭaleb. Ṣṣbeḥ-agi nebda-d s temlilit tamezwarut i nexdem di la salle n At Yanni, meqbel ma nelḥeq à la cérémonie d'ouverture i d-nessewjed i tmeddit-agi di la salle n At Wasif. Ṣṣbeḥ-agi telɛeb l'équipe nationale U18 akked d Lwad. Ma yella di la salle n At Wasif tameddit-agi, si 7 n tmeddit, ad tili la cérémonie d'ouverture, anda ara yili lwali, ad yili le PAPW, la présidente de la Fédération algérienne de handball, akked waṭas n yinebgawen n lḥerma ara yilin irkelli ad ḥeḍren dinna. Nesɛa le match d'ouverture anda ara telɛeb terbaɛt-nneɣ nekkni n At Wasif akked terbaɛt n JSM DBK. Lǧemɛa ad tili la finale, wa tili daɣen la cérémonie de clôture dinna. Mi nsellek dinna, ad nali ar le stade de football anda yella agala n taggara, ad yili deg-s Ɛmur Ɛebdennur, Ḥasan Aḥras d Lani Rabeḥ. Akka, beddu-hi tameddit-agi, taggara s lǧemɛa i d-iddun, mačči d ddabex ufus kan, lameɛna aṭas leqdic nniḍen i d-heggan beddem. Tanemmirt, Nurdin, s wakka ad nessaweḍ ɣer taggara n uɣmis i fi d-tella d lmendad Ɛaqila Ccix, Fayruz Budar, akked Muḥemmed ɣer la technique. Tanemmirt i kunwi merra d-yettḥessisen i ṛṛadyu tis snat, tura ḍefrem liḥala tagnawt akked Fayza. Syin akkin, tadwilt ɣef ṣṣehd ur nefni ara ad tt-id-tḍefrem akked Saɛid Baṭa. Lewqat yelhan ɣef lmujin n ṛṛadyu tis snat.